Teman-teman, Cantik ada di klinik Japran ya. Cantik sakit nih udah 2 hari. Badannya panas. Ayah lagi diperiksa, Ayah juga sakit ya. Badan sakit ya Pak? Iya. 70 kurang 1. Ruang periksa. Cantik lagi nungguin. Cantik lagi nungguin obat. Biasanya Cantik kalau temu dokter langsung sembuh dah. Ya. Tuh Nopelia. Ya nanti dulu. Ayo teman-teman, Cantik mau pulang.